Сәләм, дуҫтар, мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Ғәҙәттә беҙ студиябыҙға төрлө өлкәлә эшләгән әүҙем йәштәрҙе саҡырабыҙ. Бына ул бөгөнгө уйынсыларыбыҙ. Әйҙәгеҙ, һәр береһе менән яҡындан танышып китәйек. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, билдәле блогер Шаһитулла Хамматов. Рәхмәт. Әллә үзең кем икәнеңде онотоп та киткәйнеңме? Юк, ҡапыл э, блогер тигәс аптырап ҡалдым. Кем ул һинең өсөн блогер? Һин үҙеңде блогер тип һанайыңмы? Юк, блогер э, тип үземде һанамайым, сөнки әгәр дә блогер булыр өсөн, минең уйлавымса, 20, ну, тәүлегенә 24 сәғәт эшләр кәрәк. Ә һин э, тәүлегенә нисә сәғәт эшләйһең? Таңғы 11-дән таңғы 10-ға тиклем. Ага. Бер сәғәт тә ял. Сираттағы уйынсыбыҙ э, фоторәссам оҫтаһы Айназ Мостафин. Айназ бөгөн ошондай матур форма кейеп килгән өсөн Хатабыч ҡысҡырып та ебәрҙе шикелле. Чемпион! Айназ, э, текә фотографка нимәләрҙе өйрәнер кәрәк, нимәләрҙән башлар кәрәк? Беренсе, фотоаппарат алыр кәрәк. Фотоаппарат алыр кәрәк, иң мөһиме күберәк төшөрөр кәрәк. Төшөргән һайын ҡул шымара, күҙ шымара. Күҙ шымара. Алҡыштар. Хәйбулла районы һылыуы балалар баҡсаһында тәрбиәсе Язилә Ҡаҙаҡбаева. Язилә, бына һинең эргеңдә кескәйҙәр утыра, һин уларға бәлки бөгөн өйрәтеп тә ебәрһең, нисек уйынды еңергә, нисек һүҙҙәрҙе аңлатырға. Эйе, өйрәтә алам. Тәрбиәсе һиндә һәләте бар, оҫталыҡ бар һәм уйын барышында беҙ күрербеҙ. Эйе, әлбиттә. Язилә Ҡаҙаҡбаева. Һәм команданың капитаны, сәңгелдәк ветераны, тамыр байрамдарының иң оҫта һәм текә алып барыусы Гүзәл Мостафина. Гүзәл, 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 Гүзәл. Күрәңме, команда һине нисек ярата, ҡеүәтләй һәм ышана. Ә һин уларға ышанаһыңмы? Эйе. Еңәһегеҙме? Эйе. Ә текә алып барыусы булыр өсөн нимә эшләргә кәрәк? Нисек уйлайһың? Белмәйем. Ошондай командаң булырға тейештер. Шулаймы? Әйе. Гүзәл Мустафина. Шулай итеп, киләһе команда менән танышабыҙ. Студент, етеҙ фотограф, 70 төрлө һөнәргә эйә егет Азамат Ғәниев. Азамат, һинең ниндәй сифаттарың бөгөнгө уйында еңергә ярҙам итер? Тырышлыҡ ярҙам итер тип уйлайбыҙ. Тырышлығыңды уйын барышында күрербеҙ. Азамат Ғәниев. Федоровка районы һылыуы ғилми эшмәкәр Зөһрә Мырҙабулатова. Ә, Зөһрә, бына беҙҙең уйынды ғилми күҙлектән ҡараһаң, һүҙҙәрҙе ятлау, өйрәнеү, аңлатыу э, башты эшләтәме? Әлбиттә. Ниндәй нейрондарҙы эшләтә? Әлбиттә эшләтә. Э, Бөтә нейроннарҙы ла эшләтә дип уйлайым. Көлөп тә ҡуйҙылар. Рәхмәт, эшләһен. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты студенты, йәмәғәт эшмәкәре, төрлө юҫыҡта эшләүсе, саралар алып барыусыһы Зилара Хәмитова. Зилара, һин нисек уйлайың, һинең ниндәй сифаттарың ярҙам итер уйында? Ҡыйыулыҡ дип уйлайым. Һин үҙеңде ҡыйыу тип һанайың. Эйе, әлбиттә. Күрербеҙ. Ә бына һинән дә ҡыйыуыраҡ команданың капитаны, йәш, әммә танылып өлгөргән актер, беҙҙең тамырҙа ҡанат нығытҡан егет Арслан Ҡырымсурин. Арслан алға, Арслан алға, Арслан алға. Рәхмәт. Арслан ғына алға түгел, һеҙ ҙә уның менән ҡуша алға барырға тейешһегеҙ. Һин уларҙы беләһеңме әллә беренсегә күрәһеңме? Ысынын ғына әйтһәң була. Беренсегә күрәм. Әммә ышанам. Ышан, Әлбиттә. ышан. Моғайын еңерһегеҙ. Шулай итеп, командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Шулай итеп, э, хөрмәтле командалар, минең ҡулымда ике ошондай матур ғына ә хәрефе. Хәҙер мин Гүзәл һинән һорайым. Һеҙ ниндәй төҫтәге команда? Һеҙ алһыу төҫтә. Ҡотлайым, Арслан. Ә ниндәй төҫтәге төймә команда беренсе булып башлай? Йәшел төҫтә. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ Учалынан баш ҡалаға беренселәрҙән юллана. Командағыҙҙан кем тәүгеләрҙән булып сыға, һүҙҙәрҙе аңлатырға? Мин түгел. Бына ул капитан. Ә кем сыға улайһа? Белмәйем даже. Арслан, Зилар апай сыҡҡанмы, Зөһрә апай сыҡҡанмы, әллә Азамат ағай сыҡҡанмы? Азамат ағай. Азамат ағай сыҡҡан. Егеттәрҙә. Азамат, бына һинең алдыңда кәрттәр. Берәүҙе сығараһың да, командаң аңлатаң, команда иғтибар менән тыңлайҙыр. 1 минут ваҡыт, 1, 2, 3, киттек. Күрһәтмәйбеҙ, күрһәтмәйбеҙ. Белмәһәң, һалабыҙ, әйе. Әйе, һалыр кәрәк. Азамат, һәйбәт егет ул. Уҡытыусы Уҡыта. юҡ. Бәлки күрһәтергә кәрәктер. Атай. Минең менән түгел. Бына. Алалар. Бына нимә эшләйҙәр улар? Етәкләшәләр. Әйе, етәкләү, менә дөрөҫ, берәү, афарин. Ҡорт, бал ҡорто. Себен. Күп итеп саға. Ағалар, дөрөҫ. Менә ултырма тиҙәр, күрешергә ярамай уны шу. Юҡ, уның аша күрешергә ярамай. Менә тора иҙәндә, уның аша. Дөрөҫ, дөрөҫ. Рәхмәт, Азамат. Белмәйеңме? Юҡ, Беләһеңме? аңлат, аңлат. Аңлат, аңлат. Аңлатырға Күрәтмәй тырыш. генә аңлат. Атай нис Ҡала күреп бер ултыра. ҡаланың әбейе. Ниндәй? Бер ҡаланың әбейе? Бер ҡаланың әбейе түгел. Мәскәү тип уҡый. Был Мәскәү әбейе, Мәскәү. Бер ҡаланың әбейе. Ярай, Азамат, артабан. Миңә оҡшай, миңә оҡшай. Азамат. Ярата милли музейҙы. Бер ҡаланың әбейе ул Мәскәү әбейе. Ниндәй ҡала икән ул? Мәскәүме? Баш ҡала әбейе. Берәү, икәү, өс һүҙҙе белдек һәм ике һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ бер аҙымға алға атлай. Бер. Бер аҙым алға баҫам да. Әйләнәмен артыма. Ҡайҙа баҫҡандар икән, тип күҙ һаламын халҡыма. Бына, бына. Гүзәл, һеҙҙең командағыҙға күсәбеҙ, кем сыға? Шәһит ағаймы, Айназ ағаймы, әллә Йәзилә апаймы? Айназ ағай сыҡһын. Айназ ағай сыҡһын. Айназ. Ау. Ау. Әҙерме? Әҙерме? Әҙер булһаң киттек. 1, 2, 3. Ваҡыт китте. Үлән йәбешә. Дегәнәк. Әйе. Шундараҡ торһаң. Сүкеш һәм Ҡаҙаҡ. Ҡалаҡ. Юҡ. Ҡаҙал. Балта. Нимә кәрәк? Күрһәт әле, нимә анда? Ҡай, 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 ҡай. Гүзәл, һин уны беләһең. Ҡарый, ҡай, ҡай. Ой! Ошолай ғына ул. Серп болт. Әле артабан уй. Ай. Һин әйтеп ҡара, ҡарап тик тораһың. Уфа Аңлатып һәм ҡара. шуның беренсе букваһына башлана. Ураҡ! Әйе. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Әйт, әйт. Оялма. Беләһең һин уны. Уҡыу йорто. Башҡорт дәүләт университеты, БДУ. Муллаларҙыҡы. Мәсет. Юҡ. Педагогия Ҡайҙа университеты уҡығанда? Мифтах Шәкәров мулла исемендәге. Юҡ, муллалар уҡый, нимә кәрәк әле? Мәҙрәсә. Мәҙрәсә. Муллалар уҡый. Нимәкәй? Килен алып бара. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Килен. Ваҡыт, ваҡыт. Һандыҡ. Рәхмәт, Айназ. Алҡыштар Айназға. Афарин, Айназ. Һандыҡ һүҙен аңлатып өлгөрмәнек, ваҡыт етмәне. Әммә өс һүҙҙе белдек. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ өстән икене алабыҙ ҙа. Күрәһегеҙ, беҙ бергә барабыҙ. Беҙ команда. Эйе, беҙ бергә. Эйе. Беҙ бергә. Һәр саҡ күңелебеҙ алсаҡ булайыҡ бергә. Арслан, командағыҙҙан кем сыға? Зөһрә апай. Исемдәрен ятлаған әле ул. Зөһрә, Зөһрә апай. Шулай уҡ шарттарһыҙ 1, 2, 3 ваҡыт китте. Мунса яҡһаң нимә сыға? Төтөн. Себен сыға. Теге ни? Мунса яҡмаһаң, мунса яҡмаһаң нимә сыға? Юҡ, юҡ. Баҡсанан висина балалар ҙа көҙ көнө нимә эшләйҙәр? Мөгөрө. Нимә эшләйҙәр? Помидор була. Помидор була, иш нимә? Кишер? Юҡ, помидор һәм Колорадский. салат эшләйһең дә инде. Колорадский. Морковчамы ни? Юҡ, ну салат эшләйһең бит бу. Ни, Мин беләм, мин беләм, мин помидор, кисә әйттең. Кисә әйттең. Помидор ма, нимә эшләй? Ҡыяр. Вот, ҡыяр. Но ниндәй ҡыяр була? Тоҙло. Эйе, булды. Магуш. Нейҙә, Баймаҡта теге Учалы, Виста, нейҙәрҙә нимә ашайҙар? Бишбармаҡ? Эйе. Йылайырҙа ла ашайҙар. Нимәлә уйнайҙар? Гармун. Аха. Ага. Так. Беҙҙә Федоровка районында нимә? Тегендә тау бит инде Учалыла. Ә бездә нимә? Дала, дала. Дала. Беҙ нимә тайм үткәрәбеҙ? Самауыр. Өлгөрҙөк тип һанайбыҙ, афарин. Самауыр, самауыр. Зөһрә, ҙур рәхмәт. Азамат, афарин. Командаң шәп күренә шикелле, Арыҫлан. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Алты аҙымға командағыҙ алға атлай. Икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Афарин. Гүзәл, командағыҙ нимә тип яуап ҡайтарыр? Кем сыға? Шәһит ағай. Шәһит ағай, әйҙә. Хәҙер беҙ кире Учалыға барабыҙ. Унда һеҙҙе көтмәйҙәр, һеҙгә алға ғына барырға кәрәк. Бына ошо һүҙҙәр. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Ошо ниндәй бармаҡ? Дөрөҫ. Әйтеп өлгөрҙөк, һанамайбыҙ, бармаҡ. О! Ауырмы? Кәзә. Әйе. Белгәндәр бында? Белгәндәр бында. Әйе. Һыу аҫтында йөҙәй. Балыҡ. Әйе. Тормош миңә нимәкәйҙәр бирә бына? Ауырлыҡтар, һынауҙар. Һынау, әйе. Һынау. Һәм беҙ ҡайҙа йүгерәбеҙ, көн һайын ауырыһа, нимәкәй инәбеҙ? Дарыхана. Әйе. Дөрөҫ. Баяғы, был. Һарыҡ. Юҡ. Кәзә. Юҡ, төкөй, төкөй. Кәзә һарыҡ. Юҡ, тағы. Төкөй, төкөй. Юҡ, һыйыр төкөмәй. Юҡ, Һарыҡ. Һарыҡ. Тәкә. Әйе, Тәкә, тәкә. тәкә, тәкә. Беҙҙең йәштәр беҙҙең. Алға. Юҡ. Бирешмә. Йәштәр беҙҙең. Шәп. Юҡ, йәштәр беҙҙең. Өлгөр. Юҡ. Юҡ, йәштәр беҙҙең. Һеҙ беҙҙең нәмәкәйебеҙ. Ғорурлыҡ. Киләсәк, әйе. Афарин, афарин. Нисә үҙе белдек? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Алты һүҙҙе белдек һәм икәү ҙә аңлата алманыҡ. Тимәк, командағыҙ 4 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Командалар шәп бара, Арыҫлан. Исемдәрен иҫләһәң. Оноттом, оноттом. Оноттоңмо? Зилара апаймы? Зилара Әллә апай. үҙеңме? Зилара апай. Һүҙҙәрҙе аңлатырға яратаһыңдыр, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Р хәрефен ҡулланмай ғына аңлат. Арыҫлан. Тикшереп ҡарайыҡ. Аҫлан, аҫлан. Арыҫлан. Аҫлан. Команда әҙер. Лобот. Р хәрефен онот, ҡулланмайбыҙ. Аңлашылды. 1, 2, 3, киттек. Мәктәптә лә уны тапшыралар. Р хәрефен онотабыҙ. Тапшырабыҙ. Мәктәптә лә тапшыралар. Уҡыу йортонда тапшыралар. Һәр бер ҡыш көнө лә, йәй көнө лә беҙ нимә Экзамен. нимә башҡортса бирәбеҙ? Имтихан. Эйе. Имтихан дөрөҫ, артабан. Афарин. Бәләкәй бала нимә менән уйнай ярата? Песок менән. Ярата. Юҡ, Ярата. улар, уйынсыҡ. Ниндәй уйынсыҡмы? Эйе, ниндәй уйынсыҡ? Ҡыҙҙар ҡыҙа. Нимә уйнай? Нимә уйнай? Ни, Мине китайслар ҡушалар инде. Барби. Башҡортса. Башҡорт, башҡорт, башҡортса. Ҡыҙыҡай, ҡыҙыҡай Барби. Нимә менән уйнай? Бәләкәй. Башҡортса әйтһәң. Бәләкәй ҡыҙа. Уйынсыҡ, уйынсыҡ. Юҡ. Ниндәй уйынсыҡ? Алты хәреф. Эйе, Ниндәй уйынсыҡ? Ниндәй уйынсыҡ? Әйтәйемме? Ҡурсаҡ. Эйе. Дөрөҫ, артабан, артабан, шәберәк. Өлгөрмәнек. Афарин, Зилара. Зилара. Ике һүҙҙе белдек. Берәү, икәү. Зилара ике һүҙҙе аңлатты. Шуға ла команда ике аҙымға алға атлай. Гүзәл, кем сыға? Йәзилә апай сыға. Йәзилә, һеҙгә әлегә шарт юҡ. Бер минутта күпме һүҙ, шунса аҙым алға. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Беҙ бынан йәй көнө кейәбеҙ. Эҫе булғанда, юҡ, юҡ, башҡа кейәбеҙ. Эйе, ҡалпаҡ. Аһа, дөрөҫ. Ул бына тоҙ түгел, әммә шулай уҡ әсе генә ҡара төҫтә була. Ашҡа һалабыҙ. Борос, Борос. Дөрөҫ. Бына беҙ ондо ошолай итеп Иләк, нимә эшләйбеҙ? иләк. Иләк. Була йылға, күл һәм икенсе илдәргә беҙ йөрөйбөҙ йәл теге. Сәйәхәт. Юҡ, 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 беҙ шунда һыу инәбеҙ. Ҡайҙа һыу инәбеҙ? Диңгеҙ. Диңгеҙ, эйе. Бына урманға баралар һәм Бәшмәк. Уҡта атылар. Кем ата һуң? Кем ул шул кеше? Һунарсы. Һунарсы. Эйе. Дөрөҫ. Быны белмәйем. Чыкмамыш! Юҡ. Телевизорҙы яғабыҙ, нимә менән яғабыҙ? Пульт, эйе. Аһа. Ул шундай йәнлек. Бүре, айыу, Юҡ, юҡ, юҡ. арыҫлан, Беҙҙең бурһыҡ, яҡта ҡуян. йәшәмәй, беҙҙең яҡта йәшәмәй. Маймыл, арыҫлан. Юҡ, юға башланы. Әйе, вот бына. Юлбарыҫ. Әй, юлбарыҫ. Бына егет менән ҡыҙ бер-береһенә ғашиҡ булһа, Мөхәббәт, ғаилә, мөхәббәт, бала, мөхәббәт. ипотека. Ағастан эшләйҙәр. Ипотека Ағастан дөрөҫ. бал. Ҡағыҙ. Ҡағыҙ, өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт, Язилә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе белдек. Бишәүҙе белмәнек, тимәк, командағыҙ өс аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү. Афарин. Шулай итеп, команда капитанды иғтибар менән тыңлайығыҙмы, ҡарайығыҙмы? Әҙер микән улар? Ышанаһыңдыр әҙер Беҙ тип. әҙер. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Так. Юҡ. Так, так, так. Ҡыҙ менән егет өйләнешә. Нимә яһайҙар? Никах? Никах. Унан. Туй. Туй, Ғаилә. туй, дөрөҫ, Туй. дөрөҫ. Туй. Шәберәк, Так, шәберәк. так, так, так. Хоп, хоп, хоп. Нимә кейәбеҙ? Ҡышҡыһын. Аяҡ кейем бар, Быйма. Быйма. Дөрөҫ, О, дөрөҫ, афарин, дөрөҫ, афарин, дөрөҫ, Шуны дөрөҫ. аңлап та ҡуй. Татарстанда, Башҡортостанда нимә ашайҙар? Сәк-сәк. Сәк-сәк. Юҡ. Бауырһаҡ. Творог. Юҡ. Ул нимә ул? Ҡымыҙ. Ашмы? Ҡымыҙ. Юҡ, аш түгел. Аш та инде. Аш. Аш, аш та инде. Аш. Аш, Эйе. әйе. Ниндәй аш беҙ яратып ашайбыҙ? Биш бармаҡ. Биш бармаҡ, дөрөҫ, артабан. Әйтеп ҡара, була, кис, була. Була кис. Көн Төн. була. Төн. Таң. Юҡ. Эйе. Таң, дөрөҫ, таң. дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Так. Шулай ҡышҡы кейәбеҙ, быйма кейер алдынан шуны кейеп алабыҙ ҙа, өләсәйҙәр бәйләп бирһә. Носки. Ойоҡ. Ойоҡ. Ойоҡ баш. Ойоҡ баш. Ойоҡ баш. Аһа, О, афарин, молодец. Арыҫлан. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш аҙымға командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Гүзәл, үҙең сығаһыңдыр, әҙерһеңдер. Команда иғтибар менән тыңлай. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Нимә тик-тик итә? Сәғәт. Аһа, аһа. Нимәлә былау бешерәбеҙ? Ал, ал, нимәкәй? Былау бешерәбеҙ ҡайҙа? Ҡаҙанда. Аһа, шәберәк. Ой, Гүзәлдең тауышы ҡыҙыҡ. Гүзәл шундай Матур. Һылыу. Тағы, Сибәр. тағы, тағы, тағы. Һылыу. Юҡ, сибәр. Һыға оҡшаған ул. Һөйкөмлө. Юҡ, юҡ, юҡ. Һөйөклө. Яғымлы. Аңлатып ҡара, һин ниндәй? Һин һылыу. Ипотека. Кешенең нимәһе була? Кешенең нимәһе була? Йәнле. Юҡ, юҡ, юҡ. Мәҫәлән, ул шундай нимәһелер булғанға, уны мәҫәлән киноға төшөргә саҡыралар. Һәләтле, һәләтле. Һәләт. Һәләт. Дөрөҫ, һәләт. Йә, аңлатып ҡара әле. Йыуынам. Була, була әсәй, була. Атай. Атай. Дөрөҫ, аһа. Тышта өләсәй ҙә бар. Өләсәй ҙә? Өләсәй ҙә бар. Аҡ. Була өрәк. Ҡар, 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 ҡар. Аһа. Һин кемдеңдер ейәне инең, өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт, Гүзәл, афарин. О, Гүзәл. Шулай итеп, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе аңлатып өлгөрҙө. Тимәк, командағыҙ биш аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Арыҫлан, командағыҙҙан кем сыға хәҙер? Зилара апай. Зилара апай сыға. Бер, ике, өс, киттек. Була балыҡ. Ой, Дөрөҫ түгел, дөрөҫ әйтмәнем. артабан, әйе. Үҙе уҡыны. Әйҙә, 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 ваҡыт юҡ. Яратам мин шундай. Олатай? Әсәй. Өләсәй. Аһа. Таҡтаға нимә менән яҙабыҙ? Мел менән. Аҡбур, аҡбур. Әйе. Кәрттәрҙе шуға тиклем тота ул. Бына шоморттоң икенсе төрлөһө нисек әйтелә? Аҡбур. Шоморт икенсе төрлө нисек әйтәләр? Аҡбур. Шоморт. Салават. Ул үҫә. Аҡбур. Ҡара емештәре була. Слива. Юҡ, бәләкәй генә шулай. Яҙғаһын матур итеп сәскә ата. Ҡарағат. Юҡ, ну икенсе төрлө. Күрһәтә әле нимә ул? Аҡбур. Ишер. Уны ашағанда уның тешегеҙ ҡап-ҡара була. Муял. Әйе, Дөрөҫ. муял дөрөҫ, әйе. Бына унан май эшләйҙәр. Ҡаймаҡ. Юҡ. Бына ул ҡоноҡ үҫә. эшләре. Әйе. Аһа, дөрөҫ. Ой. Бына был, бына карта икенсе төрлө шуны нисек әйтеп була? Кәртә. Ер шары. Ер шары. Икенсе төрлө. Өлгөрмәнек. Глобус. Донъя. Донъя. Ҙур рәхмәт, Зилара. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Дүрт һүҙҙе белдек һәм икәүҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ ике аҙымға алға үҫә. Берәү, икәү. Гүзәл, кемде сығараһың команданан? Айназ ағай. Айназ ағай. Әйҙәгеҙ, Айназ Мустафин. Һеҙ байраҡта ултырағыҙ, тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк. Шарт ниндәй? Нисек яңғырай? Ҡаш йолҡан хәрәкәттәрҙе эшләй-эшләй аңлат. Ҡаршы яҡ команда әлләү тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңлашылдым? Мин ошайтырға тейешменме? Һин шулай торға тейешһең. Ғәҙәттәге эшләреңде эшләһәң? Һеҙ әллә тип ултырағыҙ. Ошонан? Әйе, шунан. 1 2 3 киттек. Әлләү. Журнал бар. Аҡбуҙат. Аманат. Әйе. Икенсе яҡҡа шулай йоҡлап. Һыйырҙың нимәһе була? Әйе. Урманда көлгән нимә яҙ? Юҡ, Бешмәк. Әйе. Ниндәй министрлыҡ бар? Әйе, ниндәй министр? Аҡлау. Юҡ. Һин унда ҡағылаһың. Мәҙәниәт. Әйе. Дөрөҫ. Арҡан икенселәй нисек була? Арҡан. Әйе. Гүзәл, һин беләһеңдер ул. Бәү. Юҡ. Шул шул букваға башлана. Белмәйем, артабан. Теге яҡҡа шундай йоҡлап ал инде, әнә. Булды ваҡыт бөттө. Айназ, ҙур рәхмәт. Ҡалай һылыу булып ҡалдың әле. Берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе белдек һәм дүрт һүҙҙе белә алманыҡ. Әлегә командағыҙ урында ғына ҡала. Арслан. Зөһрә апай. Рәхим итегеҙ. Һеҙгә шарт шулай уҡ юҡ. 1 2 3 ваҡыт китте. Нейҙә Торатау бар, Ҡуштау, Ҡуштау бар. Йөрәктау. Йөрәктау. Беҙҙең мына нейҙә тора памятнигы бар, ул композитор. Заһир Исмагилов. Минең матур нимәләрем Оҡа. бар. Беҙҙең һәр бер отделда кем бар? Бүлектә. Һәр бер бүлектә. Етәксе. Юҡ, икенсе төрлө. Кем нимә эшләй ул? Ныҡ оҙаҡ уйлаған. Ул Ныҡ существует. итеп уйлаған. Ныҡ итеп уйлаған. Теләй нимә һөйләмәгеҙ. Мына. Етәксе тураһында ныҡ Беҙҙең уйлау кәрәк. Эш хаҡы алаһығыҙ. Беҙҙең бүлектәрҙә кем бар? Ну, Әйе, нимә кешеләр. Бар төҙәтә. Юҡ, юҡ, юҡ. Хеҙмәткәрҙәр. Азамат. Юҡ, хеҙмәткәрҙәр түгел. Бер кеше генә ул. Редактор. Юҡ, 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 Шул. юҡ, һәр бер нигә? Юҡ, Юҡ, иләһем ишектә. етәксе ул, әйме? Әйе, Ну, һәр- синонимы етәксенең. Иләһем. Етәксенең синонимы. Антоним. Юҡ, юҡ, юҡ. Хорош. Ну, етәксенең синонимы. Әйе, Сибай. Юҡ, юҡ, юҡ. Мөхәррир. Мөхәррир, етәксенең синонимы түгел. Юҡ та, ул һин дөрөҫ аңлаттың. Мөхәррир, редактор. Редактор бит ул. Әйе, әйе, шулай бына. Һиңә мөхәррир булыр кәрәк. Ғәфү итегеҙ. Өс һүҙҙе белдек һәм бер һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Тимәк, командағыҙ 2 аҙымға алға күсә. Берәү, икәү. Ну, ярай. Афарин. Гүзәл, һеҙҙең сират киткән һайын һин бәхетлеһең нисәмә. Кем сыға? Язилә апай. Язилә, һеҙ байраҡта ултырағыҙ. Тимәк, ниндәйҙер шартты үтергә кәрәк. Һәр аңлатыуҙы борон-борон заманда тип башла. Яуап тапҡан кешегә молодец улым, ҡыҙым, хәҙер йоҡла тип әйтергә кәрәк. Башлайыммы? Команда әҙер булһа? Әйе. 1 2 3, киттек. Борон-борон заманда уны бына ҡаты ҡыштар алдынан уны нимә эшләтәләр? Ойталар. Әйе, нисегерәк аңлатай? Ойтҡан. Юҡ, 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 бына аға дөрөҫ әйтә башланың. Айран, арба. Юҡ, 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 һин дөрөҫ әйтә башлағайның. Ойот, ойоҡ. Ай, айныт. Айныт. Ярҙам Айран. иттек, артабан киләбеҙ. Айнытҡа сине ул. Бына ҡыҙ кейәүгә сыҡһа, уға нимә әҙерләп ебәрәләр? Хандыҡ, хандыҡ. Юҡ, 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 егет нимә әҙерләп бирергә тейеш була? Мәһәр. Борон, мәһәр, әйе. Дөрөҫ, дөрөҫ. Борон-борон заманда Афарин бына йоҡла улым. Афарин йоҡла улым, хәҙер йоҡла ҡыҙым. Бына Һабантуйҙа шундай ярыш була. Көрәш. Көрәш, әйе. Йоҡлайым, йоҡлайым. Молодец улым. Борон-борон заманда бына кешегә шуны бүләк итәләр, тыуған көндәренә бәләкәй генә ҡағыҙ. Унда теләктәр яҙыла. Конверт. Башҡортса нисек була һуң? Открытка. Башҡортса, башҡортса. Открытка. Ҡағыҙ. Ул ҡағыҙҙы беҙ нимә эшләйбеҙ ошолай? Асабыҙ. Ну, һуң, әйе, шуның ниндәй һүҙ килеп сыға? Асыҡ хат. Асыҡ хат. Беҙҙең тапшырыуҙа яңы һүҙҙәр барлыҡҡа килә. Асыҡ хат түгел, асылма. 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 Я Хоҙай. Я Хоҙай, Язилә, афарин. Ике һүҙҙе аңлаттыҡ һәм ике һүҙҙе әлегә белмәнек. Тимәк, командағыҙ урында ғына ҡала. Арыҫлан. Азамат ағай. Азамат ағай. Азамат, Азаматҡа өмөттәр ҙур. Һеҙҙең командағыҙ байраҡта ултыра, тимәк, шарт үтәргә. Ниндәй шарт? Аңлатҡанда ауыҙың япмай ғына һөйлә. Тыңлайым. Һинең ауыҙың былай ҙа күп асыла бит инде ул. Команда иғтибар менән тыңлаһа, бер ике өс киттек. Һөйлә һин, һөйлә. Емеш ниндәй була? Юҡ, юҡ, наоборот. Әсе. Әсе. Ауыҙыңды япмай. Ну, Юҡ, юҡ. емеш ниндәй була? Әсе. Әсе. А, көтөл. Емеш, зәйе бейеш оны. Ҡыш көнө яуа. Ҡар. Ага, ауыҙыңды япмайың. Ауыҙ Ашау. Ашау. Ашайһың. Юҡ. Ҡалаҡ. Аш. Аш, ага. А. Һин балаларға кем бирәң? Нимә бирәң? Нимә бирәң? Белем. Ага. Ага. Мин һиңә мә туған көнөң Әйҙә. булһа, туған көнөң булһа, Ҡотлайһың. Уның урынына ауыҙҙы мин асып торам. Нәмә, нәмә тел Теләктәр теләйһең. Ярҙам иттең бит инде. Һанамайбыҙ. Ага. Ҡоҙа. Ҡоҙа. А, Төшөндөрөк. Ҡашмау, ҡашмау. Ага. Ага. Һыуыҡ, ҡыш. Ярай, өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт Азаматҡа. Нисә һүҙ булды икән? А, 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 а. Биш һүҙҙе белдек һәм ике һүҙҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ өс аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү. Гүзәл. Шәһит ағай сығалыр, шулаймы? Сыҡ инде әйҙә. Күңелле генә берәй шарт эләккәнен көтөп тораһыңдыр. Үҙеңде болан итеп хис ит. Ҡулдарыңды башыңа мөгөҙ итеп ҡуйып аңла. Команда иғтибар менән тыңлаһа, 1 2 3 ваҡыт китте. Аһа, шулай итеп, Болан һин. Өфөлә өйҙәрҙе. Күтәрәләр. Әйе, нимәкәй ул тип атала? Кран. Юҡ. Юҡ. Тебеневкала ярата шикелле. Был минең, бына мин алдыма. Болан. Юҡ, нәмәкәй ҡуям бына үҙемә. Нимәкәй ҡуям? Маҡсат ҡуям. Әйе. Аһа. Маҡсат. Дөрөҫ. Аһа. Һаҡал. Әйе, ниндәй була? Теге, Оҙон, юҡ, аҡ. төҫ, төҫ. Аҡ, Шундай, Аҡ нәмә? һаҡал. Юҡ, юҡ, төҫтәр, төҫтәр. Һоро, аҡ, һоро, көлһөү, ҡара. Әйе. Ҡара һаҡал. Аһа. Ҡара Ҡара һаҡал. һаҡал. Аһа. Осоҡ, Болан, болан, ҡыҙыҡай, оло. Бына Гүзәл ниндәй беҙҙең? Һөйкөмлө, Юҡ, өҫтөндә, бәләкәй. өҫтөндә. Бала, бала. Ярай. Ярай. Гитарала уйнайҙар балалар теге. Фестиваль бара. Фестиваль бөтәһе лә уйнайҙар. Тимур Ямаловтар балалар Ҡош уйнай. юлы. Әйе, дөрөҫ, ҡош юлы. Аһа. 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 Я, на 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 на. Болан. Афарин, булды, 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 булды. Ваҡыт, ваҡыт, ваҡыт. Беҙҙең боланыбыҙ башҡорт телен беләме хәҙер? Тикшерәбеҙ, берәү, икәү, өс һүҙ аңлаттыҡ һәм күберәген аңлата алманыҡ. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Арслан. Миңә һүрәт төшөрөргә кәрәкме? Әйҙә, рәхим ит. Һеҙ өндәшмәй генә, һөйләшмәй генә һүрәт төшөрөп аңлатырға тейешһең. Әҙерһеңме? Әйе. Команда әҙер, 1 2 3 киттек. Төшөр ошоно. Нисек төшөрөргә белмәйем. Әйе. Белһин. Әйҙә, төшөрөп ҡара әле. Ай. Ҡояш. Ҡош. Ҡошмо? Ҡошмо? Үрҙәк. Өйрәк. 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 Юҡ. Йөҙә. Ниндәй ҡош? А, ниндәй ҡошмо? А, Ҡыр ҡыр өйрәге бәлки. Ҡыр Күгәрсен әллә? Күгәрсен что ли? Ватсон һинең күршең дә. Ватсон, Ватсон. Был бөркөт тә инде. Бөркөт бит. Тағы Төшөрөп төшөр. ҡара әле. Бәлки ошо һүҙен берәй нисек буярһың. Ике һүҙҙән торамы ни? Юҡ. Дятел, нисек була? Тумыртҡа. Тумыртҡа. Юҡ. Сәрсек, сыйырсыҡ, сыйырсыҡ. Юҡ, ҡош түгел. А, ҡош түгелме ни? Был ҡош. Был ҡош. Ҡош ул. Ә ул нимә тип яҙырға буламы? Ну, яҙ давай. ярай, һин яҙ. А, нисек матур. Ҡарға. А, ҡарға. Ҡарға, дөрөҫ, дөрөҫ, артабан. Әйҙә, әйҙә, һөртмәй генә эргәһенә төшөр. Әйҙә, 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 әйҙә. Был ни, мәктәптә геометрия бара. Мороженое. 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 Башҡортса. Туңдырма, Дөрөҫ, артабан, Әйе, артабан. Давай, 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 эргәһенә. Башҡортса бит. Так. Давай, давай. Мы в тебя Ошо верим. Диңгеҙ, йылға, Йылға. Йөҙәһең. күләүек, Йөҙәһең. Ямғыр яуған. йырғанат. Төшөр, төшөр, төшөр. Төшөр, төшөр. Күл. Юҡ. Ә күлдә нимә бар? Күлдә нимә бар? Тулҡын. Тулҡын. Юҡ. Таштар. Юҡ. Төшөрөп ҡара, уны ҡайҙа ҡулланаһың һин? Бәлки иртәнсәк торғас ҡулланаһыңдыр, нисек ҡулланаһың? Һыумы ни? Һыумы? Һыу ине, дөрөҫ, дөрөҫ, һанайбыҙ, һанайбыҙ. Командағыҙ өс һүҙҙе белде һәм бер һүҙҙе белмәне, тимәк, 2 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү һәм шулай уҡ әлләсе карттарығыҙ бар. Киләһе сиратығыҙҙа һүрәт төшөрөгөҙ килмәһә, ҡуллана алаһығыҙ. Гүзәл, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәп аңлатыр кәрәк, кем сыға? Үҙең сығаһыңдыр, әйҙә, Гүзәл, рәхим ит. Әлләсе картын ҡулланаһығыҙмы? Ярай. Нисәүҙе? Берәүҙе, икәүҙе? Берәүҙе. Бер әлләсе картын ҡулланалар һәм бер аҙым алға атлайҙар ҙа һүҙҙәрҙе аңлаталар ябай ғына шарттарһыҙ. Команда иғтибар менән тыңлаһа, Гүзәл. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Ҡайсы? Ҡайсы? Әһә, дөрөҫ. Ашҡа һалалар. Торос, торос. Ҡорот. Аһа. Бикләйҙәр, нимә менән? Йоҙаҡ. Йоҙаҡ, асҡыс. Йоҙаҡ, асҡыс. Йоҙаҡ. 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 Ҡайҙа ултырталар? Ағас. Кишер. Түтәй, Ҡайҙа түтәй. ултырталар? Баҡса. Баҡса. Баҡса, аһа, афарин. Йылға. Йылға, күл. Ағиҙел. Ағиҙел. Йылғаның исеме? Нөгөш. Һаҡмар. Әйе. Күлдең исеме, йылғаның исеме. Күлдең Талхан. исеме. Күлдең. Күл. Талхан. Талхан. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Ошо нимә ул? Күлдәк. Кейем. Кейем. Кейем, аһа. Ул һиндә бармы? Ул һиндә бар, ул һиндә бармы? Ҡара әле. Ул һиндә бар ул. Сылғыр. Ҡарға, йөҙөк. Талау. Ул һиндә бар да инде, бына. Ҡайыш. Дөрөҫ, дөрөҫ, ҡайыш. Ҡыш көнө яуа. Ҡар. Ҡар. Аһа. Ҡойроҡ. Өлгөрҙөк, өлгөрҙөк, өлгөрҙөк. Гүзәл, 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 Гүзәл. Беҙҙең капитан. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ һүҙ. Хәҙер һанайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ. Команданы баҫтырып бөттөгөҙ, Гүзәл, афарин. Командаң шулай уҡ афарин. Арыҫлан, Өфөгә кем беренсе булып барып етер икән? Беҙ әлбиттә. Хәҙер белербеҙ, кем сыға. Һүрәт төшөрәгеҙме әллә әлләсе картын ҡулланаһығыҙ? Әлләсе картын алам. Берәүҙе, икәүҙе? Берәүҙе. Берәүҙе ҡулланаһығыҙ. Тимәк, командағыҙ бер аҙымға алға атлай ҙа һәм шарт үтәп аңлатырға тейеш кем икән? Зөһрә апай. Зөһрә апай сыға. Бөхәри. Мин әҙер. Ниндәйҙер шарт? Ниндәй шарт? А, шарт. Ҡысҡырып уҡыйбыҙ, әйе. Шарт. Болам булып. Бөрйән айыуы кеүек улып аңлат. Нисегерәк була ул? Алып күрһәт тәүҙә. Бына бит режиссер нисек ҡарап ултыра. Был уже Хәйбулла айыуы. Ну, мин әҙер. Әҙер булған команда иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Һин бөрйән айыуы. Һин айыу. Беҙ алабыҙ нимә? Беҙ алабыҙ, Айыу. Беҙ беренсе баҡса сәсер алдынан беҙ Көрәйбеҙ. нишәйбеҙ? Тракторна, тракторна. Һөрәбеҙ. Нимә ул? Һабан. Нимә һөрәбеҙ? Ер. Беренсе һүҙе, эйе, Ер дөрөҫ. һөргөс. Һөрөүсе. Ер. Дөрөҫ. Аһа. Әйе. Ваҡыт. Беҙҙең оҙон, нимә беҙҙең оҙон? Юл. Ғүмер. Аһа. Аһа. Ай, ой да. О, бына. Айыу эшлә, эшлә, Зөһрә. Белмәйем. Иде айыу. Ваҡыт. Юҡ, юҡ. Ҡышҡы йоҡонан һин уяндың бит. А? Мин аңламайым был һүҙҙе. Ярҙам итегеҙ. Мин аңламайым был һүҙҙе. Өлгөрмәнек. Фарман. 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 Информан тип һөйләйбеҙ. Информан үтеп китте тибеҙ. Тимәк, командағыҙ ике һүҙҙе белде, ике һүҙҙе белмәне. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Шулай итеп, Гүзәл, командағыҙ әләсе картын ҡулланамы? Ҡулланһа, тимәк, командағыҙ бер аҙымға алға атлай ҙа, байраҡҡа күсә һәм ниндәйҙер шартты үтәп кемдер аңлатырға тейеш. Кем? Апай. Язилә Ҡаҙаҡбаева. Ҡаршы яҡ команда Салауат Юлаев хоккей командаһы көйәрмәндәре кеүек ҡысҡырып ултырырға тейеш. Хатта был шартты әҙерләмәгәйнек тә. Мин әҙер. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Бына кешегә аҡса биреп тораһың да. Кешегә бына мин, әгәр ҙә серен һаҡлаһаң, нимә тип әйтәһең, нимә бирәһең кешегә? Мин шул эште эшләйем тип әйтһәң. Юҡ, икенсе төрлө. Вәғәҙә. Вәғәҙә. Салават. Ошондай бер туғып йөрөргә, тағып йөрөргә. Икенсеһе, эй, шул, шул, тоҡ, тоҡ. Әйтеп бөтөгөҙ. Тоҡсай, түгел. Тоҡсай, әй. Тоҡсай. Бына кешенең төрлө нимәләре була. Дәрәжә. Юҡ, юҡ, бына Бына көҙҙән һуң ниндәй миҙгел килә? Ҡыш, ниндәй ҡыш була? Һыуыҡ ҡыш. Кешегә ризалыҡ бирәһең. Нимә тип әйтәһең? Бер эш эшләргә. Юҡ, кешегә бер эш. Юҡ, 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 юҡ. Юҡ, юҡ. Ау, ау, Бер ау. эште эшләйем тиһәң, ярай эшләтеп, нимә бирәһең һин уға? Ризалыҡ. Әйе, икенсе төрлө ризалыҡтың синонимы. Ризалыҡ. Обещание. Вәғәҙә. Ҡыңғырау, ҡыңғырау булды, өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Ау, Арслан, ау, ау. Салават, Салават. Ике һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек, белмәнек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәүҙе белдек. Тимәк, ике аҙымға командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү. Бер генә аҙым ҡалғайны Өфөгә, әммә һеҙ барып етә алманығыҙ. Арслан, һеҙҙең сират, бәлки еңеп тә ҡуйырһығыҙ. Кем сыға? Зилара апай. Зилара. Зилара Хамитова командаһын Өфөгә апарып еткерәме, юҡмы, хәҙер беләбеҙ. Пожалуйста. Мин тырышырмын. Шарт ниндәй, әйҙә ҡысҡырып уҡы. Һәр яңылыш ҡайтарылған яуаптан һуң йонсоған бесәй кеүек мыйылдап ал. Йонсоған бесәй, яҙғы бесәй кәрәкмәй беҙгә. Хәле бөткән арала. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Рәхмәт. Нинел Юлтыевын Тура юл. Атаһы. Мөхәррир. Нинел балеринаның атаһы. Беләм, беләм. Һандыҡ. Нинел Юлтыев. Күрһәт әле. Нинел Юлтыевның атаһы. Юлтыев? Юҡ, юҡ. Атаһы. Өләсәһенең туған яғынан. Өләсәһе яғынан. Нимә? Туғандары. Арслан, һин беләһеңдер уны. Благовещение яғынан. Благовещение бара бит. Ярай, икенсе. Әйе. Нигә ярҙам итәм? Зөһрә. Пианино. Аңлап та ҡуй. Күлдәк. Зөһрә, Азамат. Мына дүрт, Дүрт миҙгел. Дүрт миҙгел. Ҡойроғо, ҡойроғо Дүрт бар. миҙгелдә ҡойроҡ сығара бит. Һелтәй. Һеҙ кемде тыңларға буҙалып китәгеҙ шикелле. Был йырсы беҙҙең Элвин Грей. Юҡ, Рәсәйҙә лә танылған. Өлгөрмәнек. Зилара, афарин. Командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Гүзәл, бер генә аҙым ҡалды. Кем үтә? Капитан. Шарт юҡ, бер үҙе аңлатырға кәрәк, Өфөгә барып етерһең. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Нимә кәрәк? Ҡағыҙ, яҙыу, ручка, ҡәләм. Аҡбур. Ҡағыҙ. Һөйләп аңлат, һөйләп аңлат. Ярай, әйҙә. Ямғыр яуғанда ниндәй көн? Әйттек тә ҡуйҙыҡ, һанамайбыҙ. Артабан. Әйттек тә ҡуйҙыҡ, нимә икән? Елән, елән. Әһә, Елән, шәберәк, дөрөҫ, шәберәк, дөрөҫ, гүзәл. дөрөҫ. Уҡыйҙар балаларға. Китап. Китап. Әкиәт. Әкиәт, Әкиәт. Тағын бер һүҙ әйҙә. Тағын бер һүҙ. Ватсон, Ватсон өсөн, әйҙә, бесәй өсөн. Асти, Нимә эшләй? Асти, Асти. Әйт. Нимә кейеү? Ҡуй инде, ҡуй, ҡуй, ҡуй. Нимә кей? Нимә кей? Балыҡҡа бара алғыңмы? Ҡармаҡ. Ҡармаҡ, итек. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Артабан. Булды, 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 булды. Афарин, Гүзәл. Ике һүҙҙе белмәнек, әммә өс һүҙҙе аңлата алдыҡ. Тимәк, командағыҙ бер аҙымға алға атлай ҙа баш ҡалаға килеп етә. Шулай итеп, бөгөнгө уйындың еңеүселәре Гүзәл һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт әйтеп, мин Салават Заманов һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ, һәр аҙна ошо уҡ ваҡытта, ошо уҡ студияла осрашырбыҙ. Хушығыҙ! Һау булығыҙ!